Labangso constituency along kachingthur angthek ke pi ajai pen keso kepon henlo ma. Jirikindeng along KDNF aro keseng, JDNF kejaponji aphan Samsing Ingti maiphu lapen Rensing Teron aphan chunbang arpu kepek. KAAC kechari BJP sorkar atum jonghe le apong ut chivut sitame Diphu rongsopi arlo anta tovar kemesen avelang. Kardom, pini Prime Time along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. अच्छा दिन आने वाला है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास lapen BJP sorkar atum rat along vote kelongji aphan vote kachohang-i alun lapen athe pilo. Lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang ke alum peng le kechak lote aseta arvi vekji lata Karbi Anglong arlo KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen vote kehang-i alamthe lo. Ahok, KAAC along BJP rat chari asong nangcharidet aphi abangke Karbi Anglong arlo kachingthur ketheklong pulote Dongkamukam pen Diphu rongsopi anchot lo pusi rat atum pen ningje pon ringkilo. Bonta bangso atovar lang-ik tha. Labangso atovar ketheklong lake inghan plervok lapen gari kachelengji adim anta aveset anpinlo. Bonta bangso atovar ketheklong pen rong atok, inglong arlo atovar pu tong nanglitum kamatha doma? Bonta kali, bangso atovar lake inghan plervok atovar lake Diphu rongsopi along amat atovar lo. Ahok, Diphu rongsopi Municipal Board keparlo Ward number 13 lapen Ward number 6 Pirbi Market arlo atovar kacheleng atovar non pu anta mesen amat si avelang. BJP atum KAAC kachari ningkan keplengdet aphi ta rongsopi arlo anta tovar keme ave pulote rongso rongbot atovar koson pensi keme thekpo? Bangso akoi kipi lake pini APHLC rat chari asong atum kahumri dam ahutsi ningje ponlo. Karbi Anglong chingthurpiklo, alanglitum along along amei along kachung ba kethan mo lake kepachobei thektik alam. Athema BJP sorkar lake kepachobei thekpo, aphu thuan non abangke kachongthui ta rat aphan. Development pik le hedi. Non town along ningke lason obostha pute rong ajo kosonsi non itum arve kejang ahut becheng biri apor ahut school kedam ke bang osomar sungse detji ma? Ladak ke EM, CEM, MP, MLA kadokave atum an ladak ke kachehelat kedam kevang atovar lo. La ningke langpung langpret inghan ajo si non itum kachehelat nanglang. Pura hala kilometer phothrok kedo inglong aso Karbi atum ba kaprek kaprek atum ko-an akesung si phopo. Lasi alanglitum pulo development pik pulo hedi. La development amen pen loksi rat aphan kachongthui si non ningkan kep para non ningkan krepho non latum charibom. Labangso atovar lake kethe kiding atum pen chenglok doctor, engineer lapen chief judicial atum do-an sitame kaike amatsi chelengdunlo. Bonta lapu-an kethe kiding atum mate council kachari atum lapen anparta PWD EM sitame amek hini pen tovar kaheno thek tekang lor aphi ta kaselamji aphan matha ponpe pusi APHLC rat chari asong atum pen kahumri dam apor ahut pherangke athengno along ningje pon. Ningle akehai alangli ningke lo 2022 crore. 2000 plus. 2000 plus ni. 20,000 plus. 20,000 plus a crore atangka dak special package aphan nanglelo pule hedi. Ladak ke la-an atangka jongsi nanglelo pulote latum claim nangpo kene. Laso atangka konatlo ahem nong chibilun man dei di. BJP kachari atum, jitu niki non council kacharibom atum di, non rat atum dormaha kelong vangve di, TET a-teacher atum dormaha kelong vangve pen nanglok, lapen contract a-bill, contract aso asa keklem ko-an ram rong chot pensi alanglitum klemlo, damlo. Non abang a-bill pipesi non abangke interest upon interest, interest upon interest non kehangjun. Non tangka kedo kumari denglo. Hedung hedung Marwari atum, hedung hedung a-business Bangali atum along, lapen Kache Construction atum di, alanglitum la Kache Construction amendment ami ko-an an di, halahai alongsi lahai tangka lutlap ma. Jongsi nanglelo pulote 20,000 plus a crore atangka jongsi di nanglelo pulote lahai atum along tong tangka bidam-et ma, pon-et ma, itum charju meme. Lasi alanglitum kepachobei alam dopik, lapen alanglitum keklem kechokche hepik apotsi labangke itum rat ta non abangke chechak chelo. Bangso ahut haladak arong arat atum pen sitame tovar kapamesenji aphan kehang padopon. Athe kacheleng sungpik khangjanglo. Osomar-lo kacharli dam kedam kevang aphan sitame ningkan kep soselo lapuson akesung kachechak nang. Lapen rat kedam kevang lapen keso ke-un-e ahut sitame tovar kehenopik ajok sung nangpiklo. Lasi prapjin pen labangso tovar nangselam pipon vek tha pusi choningri pon. Ito ward number 13 lo, ako pa 6 lo. Non ilitum ta PW office ado, lapen ilitum ta school ta do, Saint Mary School ado, lapen ta panchayat office ado, tame tovar abang ilitum ta kelonglo mati. Lalo lasi nelitum abang choningri abang ke lalo, lasi la tovar, la media choningri lo he, la tovar sovar abang nanglitum abang lake hang kepali ansi. Abang ke aningkan abang ke dolo, pudam abang ke ningkan kep bak dolo lagi. Lam abang ke. Hola pudam abang ke Congress ro si bonai cholo. Lapen non la BJP adi, a government kevang ahut abang ke non ta thang development theklongle nelitum ta. Nelitum ta kathela tovar pen chenglok, osomar atum school kedam kevang pen chenglok, keso ni pen chenglok, bang nelitum ke pudam abang to gari dokok ta gari ta parun nelitum kibu pen si kepon nang osomar aphan ta. Arve kejang ahut. Arve kejang ahut alam lo he. Lalo. Acha. Lasi labangso tovar player vok tong pado-aret pone mate APHLC atum pen kachesong arjulong pen labangso tovar selam pipondet pone lake apor si chini ponpo. Sitame rat kacheleng abang ke kesung thektiklo. Laso ateng pen le langdam pulote ase chakdetpo, arklikledet si nangman rong. News report, KTV News. Karbi Anglong Digital News Forum angkang West Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen patirpi ponsi kedamtang Chiti niphai sirkep arni Jirikindeng along Digital News Forum aro keseng amei paman pon. Jirikindeng Soil Conservation IB along kepado pon bangso Jirikindeng Digital News Forum aro keseng amei along WKDNF ameiphu Bhaskar Rongpi kejapon along chunbang Daniel Inghi pensi mei kepha alamthe lapen kachetongdun aluhi atum aphan pachini pon. Bangso ahut KDNF tiripi meiphu Retis Rongphar kachetongdun along dun meiphu Sopen Terang, dihin rimbang Donaldson Timung, Finance chunbang Bapuram Senar, pachethang chunbang Clearhon Tisso, Jirikindeng Thana Chairman Borsing Ingti pen danglok KSYC, KCS lapen KSA atum chetongdun rinti. Bangso ahut penang an media atum keklem kedam nangji lapen pherangke atum methang asai amo keklem ponji ahin lapen anparta pherangke atum ahin pen rat athengno along an ahokpet abirta kapachetak pon nangji aputhak KDNF dun meiphu Sopen Terang pen than parju pon. Lam kepangrum atum. Lam kepangrum ladak me helo kaita lasi media atum pote kekeng hong ke thana alongsi do. Mane police along arideng alongsi pini akeng ke mane atovar ingletik lasi bang ke pulo. Kekeng hong ke dak thana alongsi do. Lasi news ke itum ke athema arnivang si kopi pune kechetong-i. Ahok pen ke komatne bang news pipen aji komatne nangkether nangkehap. Lapuson ke lake nelitum ke kedamtang ko-an aningkan keklem nelitum chetongtang neli mada keputang abang. Non nelitum ta laso news kipi la ejak non lom la TV, media dopik lo nonke media ke nonke aphrang song le aphrang ke keklem abang kompik. Non abang ke sa media di nonke ingtang pilo nonke. Ingtang lo media di non abang ke atum, ajakong di aphrang song le nonke ingtang pilo. Laso angbong non, ingtang sitame di itum non kachiri nengke government ke isi ain abang non kepachik do, halaso ateng non abang itum ta isi lin si itum kam klem non abang ke. Aphrang asong le non isi kacherok sok ta done itum media do. Lasi ejak oi kimi non media ke field kesun mi atum aphan di. Ejak kethan poning di la media kam keklem dopik lang itum. Lake mo itum apor, kevang ya nelen bo kethan pombom nang he. Lasi nelitum jitu kepotang experience kelongtang ateng pote nelitum kepotang lo. Neli mata, CRPF along pen neli ta ring sudung abang lo. Mata news recover dun ho neli ta kechokche pulo he. Lasi kecharli poneng kolang pote neliphan ta hal than abang ave pulo. Lapen non hejong la chuna jong chini pola. Chukang ti ba news ta la ta non itum ke korlo itum update nang pulo ta. nangtum si witness nangtum si dokoklo. Police ke nelitum si non ke nanghen ronglo. Nangtum si witness pulang non ke. Lasi non ke social media atum beri cheri nangpik non ke. Lake nanglitum chinilo non ain along mati la. Kopine non thana pen sia hala CrPC, IPC non ke aron larlap lo mati. Non ke akimi aron lo non ke. OC atum non ke chiporhi nangkoklo atum ta. Hala aphrang aron kali non ke. La IPC la han pina section atum ke paphai ke. Lasi laso along non ke media aphan jokjok choklo ta. Media aphan do non laso hedi. Media atum si claim tu si pinene pute di police atum ke media aphan si non witness em punon. Lasi news ketok chiring punon. Media aphan si non ke witness enpo, KNG abang ke lalo, komat house si jongsi news kipi pen jongsi kopine problem dokok pote a house family aphan si non ke court kedam nangkok. Jirikindeng ahavar along pherangke asong mate JDNF kesengpon ajok rat aphan ahokpet abirta lapen Jirikindeng ahavar kesung aputhak sorkar along an paklangpon longpo pusi thana chairman Borsing Ingti ahin pen ningjepon. Digital News Forum atum aphan choro parpiklo, pini ladak Jirikindeng along sub committee nangkeseng thek apot. Lasi ningthelo alanglitum keja atum sitame ansose Jirikindeng along kesung border pen chenglo, lapen kaprek kaprek alamthe pusitame Karbi Anglong arat lapen dak arat aphan alanglitum alamthe kapele unthekji apot alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi ningthelo alanglitum mesen met pen keklemponji aphan pusi neli ahin pen alanglitum aphan pusitame hirjume hangpi. Bangso Jirikindeng ahavar along pherangke abitung atum aphan ning isi kedoji aphan pusi bangso JDNF amahang pathekponlo. Lapen bangso along maiphu arpu abangke neliphansi nangpekponlo apotsi thekthedet sitame un an pen methang asai lapen arpu abangke kacheklempon pameji aphan bor-iponpo pusi Samsing Ingti pen ningjepon. Ananta media klembomlo, klembom. Jirikindeng along chak lang bomlo, sitame pini arni asor agene itum Central Committee lapen District Committee atum pen langsi Jirikindeng Digital News Forum pu nelitum senglo. Lasi neli non dak media hongjai pen sitame Jirikindeng arat, Jirikindeng along kethe keding non charibom sorkar atum pen chenglok, kaprek kaprek political party atum aphan sitame ningthelo choningri pen non kevangji arni nelitum dak Jirikindeng along kenangsot sot ta kepaleji along sitame alanglitum tame kerapdunpo, rong arat atum an sitame konatna ahokpet chok chokche adim nangjongdun pen nelitum aphan birta nangpale pen lapen nelitum sitame lahai abirta kerip damji aphan kedam along sitame alanglitum tame nangcherap nangchetudunpo pusi media hongjai pen sitame choningrilo lapen. News report, KTV News. KAAC kechari BJP sorkar CEM Tuliram Ronghang sorkar along EM keman sarangbong pen jakong kethenei ke non kikhibom MP Amarsing Tisso henlo pusi Karbi Anglong angkangpi along rat atum chethanpon ringtilo. Lapen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District hini arlo kadokave long ingkoi a constituency angbong pen kachingthurdun Dennai a constituency angbong pen ke Singhason constituency ta isilo. Laso ajok rat atum abangke keseng chimit me amatsi un-edet. Rongso rongbot mesen atovar palepon longlo pu KAAC keja atum mei along kaningjever alam abangke tovar keme ajoksi gari motor sitame kacheleng athai amatsi avedetlo. KAAC, CEM, EM pen danglok MLA, EM atum kaike gari lutchok, hem chelutdamchok AC lapen sai hem chedam seta AC arlo kedo pen kaike gari pen kangjar phoi ajok rat kacheleng atovar lapu-an atovar kahingno seta checharchedetlo ma. KAAC kechari atum kaike kecho a-ok an ingbak set, igun eset set kecho bonta arat atum abangke an e-om kechoji aphan doma avema, me lang longlo ma longle laso abirta ke-enji aphan anta kamathaji apor amatsi ave. Lasonsi, lakha 20 Singhason MAC constituency mate 6 ST parliamentary constituency MP Amarsing Tisso ahavar angkang tovar kave thektik ajok Dhonsing Ronghang arong amekar Jorjo Ronghang achor pudang bepi keso kacheponji aphan anta gari rongledetlo. Halapu keso abangke kepatan thektik ajok keso kachelangdamji adim an kapaleji aphan abangke pe aja-e pen kacharchongpon a-ambulance pensi keso chepon nangkok. Lakha 20 Singhason Dhonsing Ronghang arong arat atum kedam kevang kachelengji aphan Karbi Anglong District Council ningkan 72 sose arta plengdet aphi ta mesen kacheleng atovar amatsi longdundedet. Laso ateng pen Karbi Anglong chingthurpiklo pu KAAC kachari ser anghoi kangni tong arleng kethe atum rat amei pi along tin kachepindak kacheparuka kahuri kasarlang lapen longle athak anta akeng pen damdesi sining angsong ingjar phoi phaisi aning cheparong kangnek kangni. Bonta Karbi Anglong atok ano ajo kedo keduk kelak kelu kelomdet a-Karbi arat atum pini arni anta tovar kave, melang kave akesung pen jok un-elang pulote komatlo kechokche adai kache-enpo pusi rat atum KAAC aphan lamthe arjupon. News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.